Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Niklaus, to jest kolejny epizod patologicznej rodziny Gizdów, uszczuplonej o jednego członka rodziny, mianowicie o tradycję, która spoczywa Nie wiem, czy ona spoczywa w pokoju, ale na pewno spożywa w tej urnie. Także moi drodzy, co ja bym pierwsze zrobił to, że tak powiem, pozbył się śladów bytności tego człowieka. Nie potrafiła tego wykorzystać. Trudno. Nie będę się przejmował. A, to nie idzie, dobra. Niech to będzie tak zwaną... jak to się mówi? Niech to będzie tak zwaną przestrogą. Niech to będzie tak zwaną przestrogą, że... no, wiecie. Zutylizował dziecko, bo nie umiało po schodach chodzić. No. W gruncie rzeczy, no tak było. Jakkolwiek by to brzmiało. Siema Przemo, witam wszystkich serdecznie. No, dobra. Zrobiłem czystkę jak ten. Jak Stalin z tym, co jest te zdjęcie, co on stał. Z kim on tam stał? Co go potem z tego zdjęcia wymazali, tak jakby go tam nigdy nie było. No to ja zrobiłem coś takiego. Nigdy nie było nic, a ta urna jest tylko takim symbolem tego, co stracone. Wiecie, o co kaman. Dobra. Oni tam mają bekę, bez ustanku. Chyba, że po prostu poszło mu do głowy. Z nikim nie stał. No tak, fakt faktem, nikogo tam nie było na tym zdjęciu. Dobra. Z Trockim, możliwe. Dobra, aleśmy zarobili pieniędzy na utylizacji tego pokoju. Możemy teraz na przykład sobie kupić telewizor lepszy, czy coś takiego. Jeszcze jak trochę przyrobią, to na pewno to zrobimy. Dobrze, dobrze. A, został jeszcze jeden ślad, który trzeba usunąć. Teraz już wszystko. Skrzypeczki zostawimy. A może Gizd by na skrzypeczkach pograł? Same plusy, dokładnie. Skill podobny. Skill podobny jak małżonka, trzeba przyznać. Czyli... przeciętny. Raczej przeciętny. Dobra, słuchajcie, zrobilibyśmy taki deal. Ja bym zadbał o to, co w domu jest najważniejsze. Czyli, jak możecie się domyślać, dobry komputer. Będzie z niego znakomity skrzypek. No myślę, że raczej nie inaczej. Mógłbym im kupić takiego mamy, nie? Takiego mamy, a mógłbym im kupić na przykład... Za 4 koble, no podziękuję. Dobra, nie stać nas jednak. Przykro mi. Jednak nie. Powinno się dać tą urnę sprzedać za jakieś za jakieś wielkie pieniądze. How often do you stream Sims? Proszę po polsku mówić. To jest Nvidia Polska. Kurde, Diavolo, ale ty jesteś niefajny, widzisz. I teraz nikt cię nie będzie lubił, jak będziesz takie rzeczy pisał. On se wbija skilla w oglądaniu telewizora. Trzeba się przyznać, w tym się realizuje. 1080, no. Zresztą Adolf przemawiał. Nie jakiś taki
To jest jakiś wojewódzki. Siema, totally not good. To jest Later with... To jest ten taki program angielski. Later with Jules Holland pewnie. Dobra. Co byśmy tu mogli zrobić? Oni do roboty jeszcze łażą w ogóle. Łażą. Tak męgel. Za godzinę do roboty pan Ewald idzie. Dobra, jak wróci z roboty, to realizujemy plan nowe dziecko, lepsze. Pokoik już mamy. O, urna się wydupczy tam Kaś. Siema Parnt, witam. To się wydupcy tam Kaś. Żeby nie szpeciło jakby co. No i wszystko będzie w porządku. A może zrobimy tu sobie jakiś fajny ten... Moglibyśmy tu w sumie to wydupczyć. I moglibyśmy z tego zrobić taki pokój ćwiczeń póki co. O. Siłka tutaj będzie. Dopóki nie będzie dziecka nowego, lepszego. Aż się odpaliłem, narobiłeś mi smaka, widzisz, spoko. I no ta urna. A. Ładny miałbyś płot z takich... urn. Płot z urn? Z takimi genami dziecko lepsze nie będzie. Nie jest to optymistyczne. Siema Kieri, ostateczne rozwiązanie kwestii dziecięcej, dokładnie. A propos dzieci, to jakieś dzieci siedzą na placu. Chyba ze szkoły uciekły. Tak wyglądają podejrzanie politycznie. Zdałem ten egzamin, o którym pisałem. No to Kieri, dajesz suba dzisiaj. U mnie. Tak było, umówione. Wszyscy pamiętają. Dobra, na razie to tyle. Trochę placu się zwolniło. I jak stary wróci, a matka jest w dobrej kondycji jako takiej? Tak. Bym miał flotę, to bym dał. A, tam dupcys nie masz. Wszyscy jesteście bogaci. Zarabiacie przecież 15k. Informatycy. Siema Hetix. Jest opcja, że Sim możesz zaadoptować dziecko na kompie. Dajesz rodzinę przez Marie i adoptuj. Ale ja bym chciał mieć takie swoje. Takie, żeby one było... Może chłopak się wda w ojca, bo córka się wdała w matkę niestety. 15k na 2 lata. O! Ja bym się tak chciał też przebierać. Ja się rano... Nie wiem czy tak macie, jak się rano budzę, to szukam ubrań. Jak w jednym miejscu mam spodnie, gdzieś tam leżą na fotelu, bo przeważnie na fotelu zostawiam dużo ubrań. Gdzieś tam koszulka, jak jest w miarę świeża, to jeszcze biorę. Latem trzeba przebierać, ale zimą to można nosić i z 2 dni, bo się nie przepaca, nie? Ta zaś po negliżu. Roznegliżowano. Ciul! Jak pizła w te drzwi, co to się dzieje? Co jej jest? Ona jest spięta. Potrzebuję gier wideo. Ja też tak mam, jak nie mam gier. To też tak walę wszystkim. Weź się wykąp. Siema burak. Ale ciulła. Jotrypsa. Censorship. Co jest? O co jej chodzi? Aha. Siema Cordis, zaadoptuj, zrób malarza goblina. Nie, to jest... A to i tak w sumie nic, cośmy zrobili z tradycją. Z tradycją gist. Komora... Jak to się nazywało? Komora dla tych...
Dzieci ze specjalnymi trudnościami wychowawczymi. Jak się woda marnuje, dokładnie. Uświadomiła, że jest głupia. A jaka ta wanna jest zaiszczana cała. Bleh. Niklaus, kazetka Gob dziś i jutro za darmo. A widziałeś, ile nazbierali na Seicento do młodego... Nie. A czemu za darmo kazetka Gob? Za darmo co? Bo zaś jest zasmogowane pewnie w pierony. A no wczoraj było fest. Normalnie jak się popatrzyło, ktoś tutaj jest okolic gdzieś Bytom, nie wiem, Katowice, Chorzów, Radzionków, Piekary, to jak się popatrzyło na horyzont, to było widać taką łunę brunatną taką ze smogu. To było tak niebo błękitne, coraz jaśniejsze i taka łuna brunatna na horyzoncie. Straszne, to jest straszne. Jak jest elektrociepłownia w dzielnicy Bytomia-Sząbierki, to kominy było tylko tak do połowy widać. Bo połowicznie były całe przykryte taką chmurą tego syfu. Okropna rzecz. Ja aż zakurzyłem normalnie Marlboro, bo stwierdziłem, że przez filtr od papierosa to sobie trochę zdrowego powietrza powciągam przynajmniej. Dobra, weź to wydupc. Za darmo dla właścicieli aut. W GTA miałem auto. Stan się pogarsza, krótko mówiąc. Jest coraz gorzej z nią. O, ale sprytnie sama się wzięła za szorowanie wanny. Dobrze. Szoruj. Chińszczyznę co zrobiłeś, Kieri, to spoko. Ha! Ej, trzeba spróbować te randki dzisiaj, co są całe tam jakieś polepszone. Że szybciej się... Czekajcie, stary wróci. To sobie zrobimy dziecko od razu nowe. Może będzie lepsze jak ostatnie. To byś w ogóle mogła wydupczyć, bo to nam smrodzi tutaj. Zbierz cały plon. Na zebierzej. Umiejętność ogrodnictwa, na pewno jej się to przyda. To jest wesoła postać, powiem wam. To jest wesoła postać. Nie idzie tego wywalić. Dobra, kto to jest? To jest jakiś milf. Taki konkretny już. W wieku podeszłym. Siema, Shidorki. Ja mam takie wrażenie przez to, że wczoraj był stream do późna, że ja streamuję tak od 3 dni bez przerwy. Jakoś takie mam dziwne wrażenie, bo skończyłem streama po 2:00, chyba w pół do 3:00. W pół do 3:00. Położyłem się spać, wstałem późno bardzo i coś tam się umyłem, zjadłem i odpaliłem streama zaś. I mam takie wrażenie, że cały czas stream leci. Bez przerwy od paru dni. Życie jest streamem. Czemu ona wydupca to w chałupie, a nie do banioka na zewnątrz? No to jest dobre pytanie. Znaczy odpowiedź jest prosta, bo jest głupia. To jest głupia jak but, ale umie coś tam ugotować fajnego. Uuu, bella! Fantastika! Team Nvidia, a nie wiem właśnie, Cordis, wiesz co, nie miałem się kogo zapytać jeszcze. Ale chyba pomyłka. Gdzie się dziecko zgubiło? Dziecka już z nami nie ma. Dziecko jest tutaj.
O. Dzień wcześniej stream do 5. No do 5 nie, ale do 4 gdzieś tak chyba było, no po 4. I teraz mam wrażenie, że życie się zamieniło w jeden wielki stream. Streamowym goblinem w czyichś Simsach. Oby nie. Dziecko rar. No dziecko się skompresowało do słoja. Znaczy do urny. W ogóle zamiast się śmiać do jedzenia, to byś mogła na przykład to wyczyścić. Tak tylko zagaję. Tak, o 4 zaczynałem śniadanie jeść, dokładnie. Truman Show po śląsku. No ja tutaj... To w sumie coś tak... To jest dobre nawiązanie. Simsy to taki trochę Truman Show, też tutaj im... Tylko, że w Truman Show to była... iluzja rzeczywistości, w sensie on tam potem dopłynął do końca, nie? I się okazało, że to jest studio takie. No a tutaj to jest... Symulacja świata, a nie symulacja symulacji. Coś takiego. No. Fuzbal. A ona nie lubi fuzbalu. Fuzbala. Ah. Balet mongolski, ulubiony od Arnolda Boczka. Pewnie z kochankiem pisze. Właśnie, a można kogoś zaprosić, jakieś tego... Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Może tą Summer Holiday zaprosimy. Ona tak często chciała... Go larga slonkin. Baima kapoi. Gamerish brihei. Accruits. Haha. Ewald wrócił, 500 zł zarobił. Eee, zabalujemy. A co? Ona zaprosiła i poszła do roboty. Dobra, będę miał kochankę. Deezy, Nobi, Yebu. Oh, Yeah. Jebu! Shivan. 500 zł dniówki. Arno. Jak na streamach. Simsa Quink. A Neo Grimbay. Ah, oh, Yordid. Snowblade Kator. Będzie romansa. Shiny Corbeff. Yabao Granoob. Fonje. Huh. Tinoba. Subao. Thenep. Yebu. Gorimbarospa. Sheshere. Zarają. Minkapa Baru. Amina. Ethidroy. Zaraz ją za tego, zaraz ją za Ebu. I no nie, już nie mam siły. Kelsta Lemay. Mwah. Ah. Aha. Oga. Lump. Rin Shoop. Maybe Punka. Woymek Faroob. Shashali. Oh, Buffa. Afa? Plus Rin Shoop. Choba Quimsba. Beba Zimboy. Tradycji nowomurne. Or bees. Patabe. Shanawi. Mirin. Dobra, dupsa to jest, idę spać. You bean. Jednak się ta baba nie nadaje. Śpi. A ona jak znam życie wlezie i pójdzie na kompa do tego pokoju u góry czy coś. Siema Borgre. Lepiej się upewni, kiedy wraca twoja kochanka, by nie doszło do ujawnienia zdrady. Znaczy, kiedy wraca moja żona, znaczy partnerka, bo to jest znaczy to miała być kochanka potencjalna. Zawal jej gonga. A gdzie basen? Basen usunąłem, bo zamienił się potem w ten. Najpierw był basen, potem była komora tortur, znaczy komora wychowawcza dla szczególnie opornych dzieci. No.
Lewej. Huh? Uh-huh. No ona niby serduszkuje, ale kurde, nie wiem. A jak zarywałem, to żadnej reakcji nie było dobrej. A ma podkoszulek rosyjskiego tego, marynarza. Patrzcie, zrobi se drina. Oh, so. Siema, Miss Katie. To jest fajno A, 19 jest, to w sumie można. Ej, dobra jest w te klocki, powiem wam. Limonka. Kłasa. I myk. O, weszło jak złoto. Ani brewka nie dygła. Już chyba idzie faza. Patrzcie na te oczy. Ej, a może to był kryształ, a nie lód. Crystal meth. Limonkę wylała z shakera, bo to była taka specjalna limonka. Shaker, shaker. Będzie łatwiejsza, tak. Zaraz się budzimy i uderzamy. Mefedron. Może być. Dobra, stary wyspany? Jeszcze nie. A może ona by do niego dowyra siup? Co to za czerwona skrzynka? To jest super nowoczesny system antypożarowy. Bo była taka jedna sytuacja, że genialna konkubina od Ewalda tutaj ważyła obiad i doszło do spalenia połowy domu. I zamontowałem taki super nowoczesny, najdroższy system antypożarowy, żeby po prostu nie schajcowali nam chałupy całej. Bo szkoda. No basenu nie ma, bo go usunąłem potem, jak się po zamienieniu go w maszynę wychowawczą. Siema Sanchez. Fajnie, ja też tak mam często, że śpię, a w tym czasie do mojego domu Cholera. W tym czasie do mojego domu wchodzi obca kobieta i najpierw wywala mi śmieci, a potem siada przed moim kompem i przegląda mi historię. I mi się to podoba przez sen. Darmowa gosposia. No siema Sanchez, wszystko działa. Dobra. Wyspany w sumie jest, tylko siku mu się chce zaś. Z nimi to trochę... Z nimi to trochę jak z Tamagotchi. Siku, żreć. Muszę już iść. Nie, nie idź jeszcze. Teraz miało być najważniejsze. Dobra, stary, wstawaj. Ej, on się budzi o 23:00. Dobry timing, mu się podupcyło trochę. Pornuska se odpali. Ja. Mari wróciła, 240 zł zarobiła. Zarabia przeszło 2 razy mniej jak od niej facet. Ja bym z nią intercyzę machnął. Rukowcami i lewakami, tak. Trzeba streamy odpalać. Dokładnie. Śpią po dniach, pracują w nocy. Znaczy ja nie lubię tak długo fest spać. Ja na przykład mam wyrzuty sumienia wielkie, jak się obudzę 12 i później. A zdarza mi się, bo zasypiam koło 4, pomiędzy 4 a 5 zasypiam, nad ranem mniej więcej. No. To jak wstaję o 11 to jest spoko. Albo o 10. Nie lubię późno tak mega wstawać. Napisz do EA, niech ci dadzą jakieś dodatki. A, z EA to się nie dogadasz. Ale może mi się uda inaczej załatwić. Może jakoś sobie załatwię te dodatki.
Ej, on też jest dobry kucharz, patrzcie. I się pewny siebie zrobił. Oh. Aha. Lo Guanji. Protesty i manifestacje. Na Marsz Młodzieży Wszechpolskiej. No ja. Ciekawe, co on to będzie robił. Mhm. Summer Holidays. Spodobało jej się. Sorry. Mnie dusi smogowo. O nie! Baba wróciła. Kuźwa. Najgorzej. Najgorzej. Czekajcie. Trzeba to jakoś... Dobra, za drzwiami to, że... Gdzie on poszedł? Aha, po książkę. Ma... Sheersha. Duvka. Ah, Dag dag. So. Savrim Lumesh. Co się Pinguda. dzieje? Tanoba. Oh, Pimpini. Benarla. Dag dag. Lol, what? Threesome. Co wy gadacie, świn... O! Jessene Clonkus. Skooma. Rogan Pizda. Lamina. Quar. Unkim. Tiva Nahu. Smase Prompt. Nubim. Harthik. Swafa. Batanabi Finosa Golarga. Oh. Stoomsatura. Believed it. Go for it. Meaty Vinvet. Fibolo. Oh, Cliche. Goofa. Zaraz dojdzie do zdrady. Przy żonie, na oczach. Quar? Unkim. Skibit Nardu. Wisib. Derbna Treyu. Nie do końca wyszło tak, jak planowałem. Dobra, słuchaj. Jest sprawa. Bought a wig odd. Ah, Supta. Jest sprawa. Learn Bara, defense. bara. Nie wiem, czemu się straciła opcja, żeby sobie dziecko zrobić. Uh-huh. Kluba. No. Oh, Shusha. Illy Barry, Barry. The towel. Action! Nie patrzcie. Kiswag. Zorba. Crest for rope. Buje bu. Onga. Reba Dwyn. Sisorba. Bana od śmierci. Yeah. Oby nie. Nirabu. Oby to był przypadek. Oh, Jovoy. The towel. Well, Chris. Ooh. Moonpig. I knew. Ale... Oje, o, za Stapczan chodzi. Oh. Quiff day. W kapciach do łóżka. No, to jest perwersyjna rodzina mocno. Może on ją tamtym laciem pocierał gdzieś tam, nie wiem. Za uszkiem. Wykąp Ewalda będzie walił śledziem. Fu. Fu. A najlepsze było, jak poszli bara i wyszli z łóżka i oboje śmierdzieli. Przypadek? Wątpię. Nie, nie są po ślubie. Konkubinat. Pierelaciem, jak? A baba faktycznie, jak w polskich filmach mężczyźni, jeszcze powinna zajarać fajkę, odwrócić się plecami
i zasnąć. Wesele. Nie, oni już pozostaną w takim grzesznym związku. Niesakramentalnym ani trochę. O, fajk. Wyszedł. Tak. No dobra. Czuszy, że Szwecji. A dziecko jak zginęło? Zapraszam na YouTube'a, gdzie jest materiał z tego, co się stało z dzieckiem. Ostatni odcinek na YouTubie z Simsów. Długi, 3 godziny prawie. Ale nie musicie całego oglądać. Ale tam jest cała historia, co się wydarzyło z tradycją. Tradycją Gist. Tragiczna jej historia cała. A jest to historia nieprzeciętnie tragiczna. Zaś mu się włącza zaburzenie dwubiegunowe. Dziecko jest na obozie wychowawczym. No, nie powiedziałbym. Obecnie dziecko przebywa u siebie w pokoju. Jak widać. Znaczy w siłowni chciałem powiedzieć. Komora wychowawcza, tak. Komora wychowawcza poszła w ruch. Jak najbardziej była skuteczna. Nawet nie wiem, czy nie za bardzo trochę. Ale spełniła swoją rolę, no. Czy kiedykolwiek wyszedłeś z nimi na parcelę publiczną? Nie, no co ty, to z domu miałem wyjść z nimi. Żeby im się coś stało? Dżin! Posyp chodnik. Zdupiłeś ten parzalnik, zaparzować. Czemu ja nie pamiętam nazwy? Ekspres. Whip. Dziecko jest na koloniach, tak. Fajnie, on to fajnie naprawia, nie? Tym. Coś tam bajstluje. BHP na najwyższym poziomie. Kiedy w waszym mikserze pojawiają się niebezpieczne rozbłyski prądu, wsadźcie do niego śrubokręt. Powinno pomóc. Będzie jak nowy. A. Ale ma izolację na butach pewnie. No dobra. Proszę, 4. poziom majsterkowania. Może z niego jeszcze będą ludzie. Czekaj, weź to wywal. Kaba. Bimbus. Jest rudy. Nie no, jest taki, no taki rudawy. Rdzawy. Ona jest ruda. Ona to jest ruda fesa fes. Elektryk co makowca, tak. Ten od plusów dodatnich i plusów też ujemnych. Czemu jest $8? Za co $8 poszło? Za spanie? No i naprawił. Proszę. Spojrzał w kubek z podejrzeniem wielkim. Czy może w kubku z kawą nie czai się na przykład szpieg agent Abwery, czy coś takiego?
Pobiera opłatę. Aha. Idzie. O! Ledwo, ale idzie, no. On się stary, takie wory pod oczami już ma. Już taki Siema, Pawelus. Ale zadowolony. A, pobudziło go. Pobudziło go do akcji. Ma infekcję dolnych dróg rodnych. Barspa Hersenoi. Woohoo! Chyba, że action było, wiecie. Za fest. Oh. Oni tu nie robią kupy. Oni tu nie robią kupy nigdy, oni tylko sikają wszyscy. Kupa jest za, wiecie. Kupa jest nieodpowiednia. Tu są górne drogi rodne. No jak ktoś by chciał na przykład przez nos urodzić. Czy wy też rano tak wstajecie i sobie parzycie kawkę z ekspresa, taką siekierę? Ja na przykład nie piję kawy w ogóle. Bo nie mogę w sumie. Siemany Adin. Tak, kupa jest zbyt ordynarna How do? do Simsów. To by musiało być plus 18, żeby kupę robili. Szeksi bieliznę. No ona jest taka perwersyjna. Łazi po chałupie po nagu bez mała. Jest też, ma taką wadę, że jest perwersyjnie głupia. Nilko. Siema parchowy. Ewald za godzina idzie robić. 15 lat masz, a no ja. Ha, Yumbala. Jumbala! Ale w tranżalo. Co? Dizzy. Oh. Czyli jednak pożycie się nie rozpadło jeszcze do końca. Two roats. Kawa jest najlepsza. Glaby tube. Fuinta. Yalig, Mubna. A rozpuszczalną to pijałem i taką, że Mambo fuba. pół tej, Beftego shoib. Ledry. pół łyżeczki rozpuszczalnej i pół kubka mleka. Czemu jeszcze nie ma po śląsku? Mało gier jest po śląsku, przepraszam, mi się ziewa coś dzisiaj. Blablabla. Ale wyspałem się fajnie. Szybko zasnąłem. Co prawda w 4:30, ale szybko. Czasami człowiek tak leży i tak... tak się ciepie. Oh. Z prawa na lewo. Oh. Rozmyśla o wszystkich tych Pardu Skidna. życiowych porażkach. Chelner. Gungane. Z wodą, no i z Red Bullem. Oh. Ale jej kusiola posłał. Kiara Balanse. Zbożowa. Albo Inka, a mi zbożową parzył dziadek, pamiętam, jak łaziłem do podstawówki gdzieś tak. To mi dziadek parzył zbożową, jaka ona była niedobra. Jaki to był syf. Jak się tego nie zacukrowało tak fez, albo jak się mleka nie dało dużo, to jaka ona była niedobra. Inka była spoko, ale zbożowa... To była taka lura. I oto dupca. Pamiętam ten smak jak dziś. Jeszcze mi zaparzał w takim garnuszku takim metalowym, takim blaszanym. Oh. Ah. Oh. Yeah. Oh. Cięła się w palucha. Herbata z mlekiem. Bawarka tak zwana. A Inka... A to mi się podupcyło coś. Ja myślałem, że Inka a zbożowa to jest co innego. To może rozpuszczalna mi smakowała, a to ta zbożowa Inka była taka niedobra. Też mi się zdawało, że zbożowa, a Inka to jest Oh. Dufka. co innego.
Aha, no to podepsułem. No to rozpuszczalna kawa mi w miarę smakowała, ale to bardzo rzadko piłem. A i inka to tak, no, to tak se. Szklanka z koszyczkiem. A to nie, u mnie w domu nigdy nie było tych komunistycznych szklanek w koszyczkach. Wiem o jakie chodzi. Były w tych takich koszyczkach albo wiklina, albo plastik, a były też w takich metalowych nawet. A ja tego w domu nigdy nie miałem. I całe szczęście, bo to jest według mnie strasznie to brzydko wygląda. Sracz się zepsuł ojciec. Znaczy zasyfił. Zasyfilił. Ewald do roboty. No! On w tej robocie zaśnie, nie? Na 100. On sam powinien iść. Wpisałem Bawarka w Google Grafika, chyba warto spróbować. The minute. Tak, w kiepskich. I jeszcze takie... Te siorbanie takie, nie? Jak ktoś ten... jak jest taka... Czytałem taką historię o gościu, który w akademiku gdzieś wstawał godzinę przed wszystkimi, przed zajęciami, godzinę wcześniej niż wszyscy i robił sobie kanapki i pił 2 herbaty duże i pił je jako taki wrzątek, nie czekał jak wystygną i ponoć przez godzinę było słychać takie tylko... I... Bo gorko, nie? I tak... I wiesz, pił 2 herbaty, zjadał tam 10 kanapek. Tam ci ludzie oczywiście nie mogli spać słuchając tego. I szli na zajęcia. O, odchody zwierzęta to ten kopiluwak tak zwany, co to ten... ten list to wysrywa te ziarenka i to potem piją. Fu. LOL? Co? Co to za abomination przeszło? To przechodzi ludzkie pojęcie. A tu jaki milf? Nie, to już taka kategoria grandma by była chyba bardziej. Norweg, co pije wódkę, a Petor jeździ na łyżwach w samych batkach i pije gorzołę z gwinta. Gil. Ja. Po kręgosłupie poszło. A ta ogląda pożary. No ona lepiej niech pożarów nie ogląda, wiecie, bo tu już raz pożar był. Dobra, weź to zjedz po starym. Czemu krzak za domem mi dymi? Bo to jest ten słynny biblijny gorejący krzew. I no, że w Biblii on palił się, a u mnie śmierdzi. Yabasane. Uh-huh. Aha. What? Ona pompuje gaz do piecyka, żeby nie zgasło. Pozdro dla kumatych. Ale jedzie, pa! Pa! Ah. Korejał. Ale coraz lepiej. Siema, Trollengaj.
Geruje jak kompot, ja. Ale już niedługo będzie umiała grać. Piękny utwór. To chyba coś tego. Czajkowskiego. Bardzo, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Czekajcie, zaraz się na chóra Aleksandrowa. Jeszcze 300 streamów i coś z niej będzie. Ale już, patrzcie, już koncek taki tylko został. Rubik. Metallica. Wirtuoska pierwsza klasa, ja. Ukryty talent. Ale on jest tak głęboko ukryty, że... Tak głęboko... Patrzcie, zaraz będzie grała dobrze. Jeszcze troszkę. Pas... Dokładnie. Pas bez 2 tygodnie. No. Będzie. Zmarł na porażenie. No, patrzcie. Zaraz wbije level. Zaraz ją zleveluję. Uwaga. Yeah! Słychać o co jej chodzi, ale dalej gówno. Niestety jest lepiej, ale dalej źle. Ładnie. Lepiej. Zostawiam przy tym oknie. Jakie ona wali machy. Jakieś takie... Mało rytmicznie. No, smyczek tak trochę... Nie w rytm tego, co jest grane. Dobra. To jest jednak jeszcze dobrze, ale jeszcze dużo pracy przed nią. O, niech idzie se pobiega. Niech se poćwiczy. Nie do kompa już. Ledwo od skrzypców wstała, już do kompa. Ja behorm. Ej, teraz uwaga, czarny humor. To urocze, że zabrała na siłownię swoją córeczkę. No tak. Biegaj.
Febinet. W Krakowie w oknie strzelali do grajków. Na wieży. Faktycznie. Niklas Wyrolski. O, ciul! Córka sportsmenka, dokładnie. Ej, faktycznie jest Peggy ze świata według bandych podobna trochę. O Boże! Stary prawie zaś 500 zł przyniósł, on ma fajną robotę. Ma bardzo dobrze płatną pracę. To Autobot. To jest Bionikl. On zaraz tak wstanie i z tego się takie działka wysuną. Wczytano protokół wdupione. Ciulpa! I zelektryzowało jej kudły. Ej, a idzie coś z tym zrobić z ich perspektywy? Złóż ofiarę przodkom. Uwolnij ducha w zaświaty. Jo, to dupca. Optimus Prime. Czekajcie, stara poszła do roboty. A stary co? Wykamany po robocie. O ciule Jezus! On za moment padnie. Szybko spać. Ostatnio zasnął przecież gdzieś tam w kuchni. A to dziecko zdebilałe ciągle w kuchni spało. O, cześć Marcin, masz karta, hopie, superanckość. Superanckość, uwolnić orkę. Release the Kraken. Zagraj własną piosenkę. Przecież Mari jest świetnym muzykiem. $835 cebularów zarobiła. Stara, dzisiaj wychodzimy do restauracji. Do Magdolana. I awans dostała na artystkę otwierającą. Zabieram stara do McDonalda. Albo nie. Bo wstydu narobi. Idź się wykąp. Bogactwo, część główna. Ona wygląda jakby robiła w McDonaldzie. O, zasnęła w wannie. Nie, nie zasnęła. Zasła. Zasła i śpi. No, mój kolega tak gadał. Zasła. Tu się kawa zepsuła. Ej, w ogóle powiem wam, że ten smród z tej kawy to jest ten dym to jest lepszy efekt cząsteczkowy niż cała grafika w tej grze do kupy razem wzięta. A i ta para, co się z wanny unosi. To chyba jest dzięki technologii kart Nvidia GeForce. Nvidia, it's meant to be played. Mam nadzieję, że tak gadam, mam nadzieję, że mi jaką 1080 odpalą kiedy. Hostessa czy burdel mama? To jest artystka otwierająca parasol. Open the umbrella. Co się spięła zaś? Czemu się spięła? Frostbite 6. Dobra, idź spać. Rano jak wstaną, to zrobimy rytuała. Taki dziwny dźwięk ze mnie dobiegł, przepraszam. Tak jakby mi się czkło gdzieś wewnątrz, ale... Simsy 3 były całkowicie lepsze, tak? Ja nie pamiętam trójki dobrze. Kończ te kąpiele, bo się utopisz. Source.
Musicie w ogóle, a propos Source, to polecam oglądać streama na jakości źródłowej, bo wtedy jest... Normalnie widzicie wszystko, nawet włosy łonowe u simów. Taka tu jest quality, high quality. Siema Fexit, witam. Dobra, zaraz robimy ritual. Izba już wyprzedana. No, zamieniliśmy ją na siłownię. Eee. Harfin, Harfin. Ciul stary się obudził za 15:05 na siku. To chyba znaczy, że ma prostatę. Tu. Straszne. Siema Marcinolek. Najgorsza rzecz mieć prostatę. O Boże, jak ja bym miał prostatę. To aż ziewłem, bo mi tlen od mózgu odszedł, jak sobie pomyślałem. Ewald ma prostata. Najgorzej. Każdy ma prostatę. Poważnie? A ja myślałem, że to był żart. Taki, że jak ja powiem, że ma prostatę, to wy skojarzycie, że każdy ma prostatę i się będziecie śmiać z tego, co ja powiedziałem. Widzę, za wysoko was ceniłem. Oh, scoofa. Nie kładź chleba na ziemi! Oh, Parbo. To on ma to robić. Oh. Chumcha. Ciumcia. Nie kładzie się chleba na ziemi, ty grzechotniku, grzeszniku. Oh. Cammed up. Mu coś jest. Yeah. On mu gut, ale no przecież robimy jedzonko. A on... Bara. On by chciał... Oh. Poznaj Simkę o imieniu Marii. Poznaj! Dziecko mieli jedno, co im zmarło i on jej jeszcze nie zdążył poznać? Oh. Oh. Oof. Machłowicz. Bella! Fantastico! Wow! Ostatni raz takie dobre kanapki zostały przyrządzone na dworze księcia Bolka Opolskiego. Zaraz po tym, kiedy zwizytował on Bytom, a potem Piekary Śląskie i stwierdził, cytuję, że są to bardzo piękne miasta, a mieszkańcy radośni i bogobojni. Bo wtedy był w KFC na Dworcowej i mu się bardzo podobało. Dobra, starasz ty auf. I ważysz. Z chleba zrobił pomidory. Nie wiem, zjedzcie coś sama, co ja będę wam... Ja wiecznie żył nie będę. Muszą się nauczyć koegzystować. O, weź se tosta. Hogan and pizda. Czemu on mówi Hugenem pizda? So mo freeze bay. Moja ulubiona restauracja z kuchnią regularną. Tak, moja też i McDonald's obok. Ja myślałem, że on ją pilotem chciał wyłączyć. K West. Chape's Turka. Był w Bytomiu, w którym od wieku. Dokładnie. To ten sam Bytom. Believer? Oh, Jarbin Decor. Yeah. Dobra. No to zobaczmy. Złóż ofiarę przodkom. Nie wiem czemu przodkom, skoro tam są prochy dziecka. Ale dobra. Uh-huh. Nawet śniadanie ze sobą wzięła. Jak miło. No i uwaga.
Scribix Shirsha. Wibisu. Loinum Jabin Nopsa. Fricani. Aha. Co jest przeciwieństwem przodka? Zadek. Spooky. Too spooky for me. 10 plus do nekromancji. Ej, ciulnymy je epitafium. Ej, jakie epitafium? Czekajcie. Jakie życie, taka śmierć. Hmm? Cukier, kawa, cygara. Z tego nic nie będzie, choć powstanie. Finalibo. Senzibi Jalurba Rinka. Yakalo. Shalbo Bembi Guans. Było wchodzić po schodach. Aha! Białko, serwatka 90. Selfies. Waba. Ah. Yib. Nie umarło, co zasnęło przed wiekami. Siema Rejcia, siema Daria. Boy Blues Day. Ewald jaki barabara z kimś, nastrój do flirtów. Szybko, zaspokoić żądzę, pierwotne chucie. Postaraj się o dziecko. Ewald, jadymy. Robimy nowego. Teraz ma być chłopiec. Gdzie ty idziesz? Co się dzieje? Halo? Co się dzieje? Yumba Moosh. Oh, Mitzel. Dziecko. Bambini! Jakby w kałuży się kochali, to co by się płetwonurek urodził potem? Nie patrzajcie. Quest for rope. Ah, quest whack. So floats away. Whoa, Wixon Clover. Whoa, Yonk. Manu Jebu. Quest for robe. Ona car. Aż pierze furgo. Jo, to dupca. Aż furgło. No to poszaleli byli. Zapłodnił i do roboty. I się zmył. Co za człowiek? Co za człowiek? Kipluna. Dobra, weź to wydubs, bo to się... A wypij, lepiej nie. Dorna. Się zrobiła bezpłodna. Oni się chyba nie mogą zrobić bezpłodni. Ha. Test ciążowy. A idzie? A idzie chyba. Test ciążowy. 15 cebularów. Ciąża! Będzie bobo! Bomby!
Bombini! Zalane pod korek! Yes! Siema Fefek. Zator. Bombini! Zalał. Ewald zalał pod korek. Bydzie. Już bas rośnie. Oby te dziecko było lepsze od tamtego. Siema cebularz. Tak szybko zdechnie jak tradycja. Znaczy no tradycji to akurat trochę pomogłem, tak jakby to... Tak wyszło. Niechlujny kod. Szkalujo kod. Co na to pan Kijowski? Co się dokładnie stało z tradycją? Musisz, Daria, obejrzeć ostatni odcinek na YouTubie. Albo se przeklikać. To będziesz wiedziała. Musicie na YouTuba obejrzeć sobie, bo to nie idzie powiedzieć. To był bardzo długi, skomplikowany proces, to co się z nią stało. Komora specjalnego wychowania. Ja. Quafica Pardue. Oh. Ale już je bas wydupcyło, już sylwetkę straciła. Tu jakiś taki rozstęp jej wylazł w ogóle. Jakoś tak się... Tak się wygła, tak. Czy dziecko może złożyć ofiarę z siostry? Nie wiem. Co to? Nathan Drake. Uncharted. Aha. Szybkie te filmy mają w tych Simsach, powiem wam, dynamiczne. Siema Kubos. No fajnie, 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 fajnie. Słuchajcie, teraz trzeba się dobrze odżywiać. Czy to już się zepsuło? Jeszcze nie, jeszcze można by to zjeść. Świetny film. Doskonały, top notch kino. High quality. To mam nadzieję, że to nie jest nasz dom w przyszłości. Ciekawe, a to jest o strażakach. To jest teledysk z Rammsteina ten. Benzin! Ich brauch Benzin! Ich brauche Öl für Gasolin. Explosiv wie Kerosin. Mit viel Oktan und frei vom Blei. Eine Kraftstoff wie Benzin. Alarm! Ja, o ciul, jakieś wilkołaki tam są. Bang bang, Feuer frei. Dobra. Co powinna robić kobieta w ciąży? Z tego co wiem, niewiele. Soushibo przyszedł na stream NVIDII. Kierownik, obadać czy wszystko jest w porządku. Dzień dobry, panie Janku. Witam kierownika. Spłoszą się. Gonna blush. Bimbus, Linton. Cool. Dag. Zaprosimy Soushibo do środka. Yatzel! Yakinarb! Ah,
So Shiba przyszedł obadać, czy wyrabiam normę na streamach. Janek, gdzie ty idziesz? Co ty? Do kompa pewnie już. Nie chciałaby pani porozmawiać o najnowszej technologii Nvidia? Ale Janek, nie wywalaj z Nvidii. Sprawdzę, czy mam Nvidię na kompie. Ej, gdzie? Gdzie ja poszłam? Ej, co się dzieje? Gdzie jest ten? Gdzie ja jestem? Ej. Co? Gdzie ona poszła? Do Janka? So. Łos dupi mi ryj. Marcus. Uciekła z Jankiem. Dolphus Kedap. Flamushu. Ja to smole. Pół miasta, całą mapę przeszła w bikini, żeby powiedzieć Jankowi, że karty GeForce Nvidia są najlepsze. To teraz to wygląda jak jakiś Fable jego na tej, albo inne jakieś takie gry baśniowe. Za godzinę do roboty, spoko. Ej, gdzie jest nasz dom w ogóle? Siema, Sychlator. Poszła powiedzieć, że woli. Ja, no co wy, nie ma opcji. A tu jest nasza chałupa. A, to ona tak daleko nie zaszła aż. Ciekła Soszobo. Ej! Panie Janku! Przysięgam. Mam zainstalowane na kompie najnowsze oprogramowanie Nvidia GeForce Experience. Naprawdę. No, przysięgam. Musiał sprawdzić. Co za człowiek? Co za człowiek? A może mu się komputer w domu zepsuł? O, zasilacz z czarnolistą. Obejrzałaś? A! Stary wrócił do roboty, a ta pyk się przebrała. Przypadek. Powiedziała, że woli Radeony. O surwa. Cyganka przyszła. Nie, to jest Urqueen. Tylko, że se rękę wytatuowała, nie wiedzieć czemu całą. Gdzie jest dziecko? No, Sychlator, powiem tak. Po dogłębniejszą odpowiedź zapraszam na YouTube'a w wolnej chwili.
Plants vs Zombie się ściągnęło. Tak. Pocahontas. Ha. Ooh, whew. Ha. Oh, discoofa. Whew. Dziecko cały czas na siłowni, dokładnie. Puchar świata w pływaniu. Pośmiertnie przy... Czy nowe dziecko dożyje choć podstawówki? O, Janek poszedł, trzymaj się. Nie wiem, nie wiem. Ha. Ooh, whew. Naprawdę muszę już iść. Spoko, Janek. 300% normy albo sztum. Zgnijesz w pierdlu w sztumie. Podpisano prokurator dziura w dupie. Dobra, Ewald, higienicznie jesteś mega zadbany już w tym momencie. Sprzątnij to i dzwonimy po sąsiadkę. Zrobimy tradycyjny, zdrowy model rodziny. Czyli tak, żona w ciąży w robocie, a ja obracam sąsiadkę w domu. The nerve. Hanna Małysz? Nie, tej jeszcze nie próbowałem, ale tu już mamy jakieś podstawy. Kay West. Kane Johnny West? Turka. Bubara Zakuni. Nawet Kane West zjadł u Turka? No się wyjscyj, no. Jakie one są nieporadne, te ludziki. Na Małysza. No i gdzie ta Summer Holiday? W ogóle jak się można nazywać Summer Holiday? Przecież to brzmi jak tytuł jakiegoś... Sami wiecie. Najlepiej. Ma parcie. No, ona by sama na łonego wskoczyła. Tak to wygląda. O, świetnie. Jepsa. Świetnie się składa. Oh, Uh, okay. I'm full. Kwamse bow. Co? To jadymy od razu, nie? Dobra, dupsta lodówka. Mookie Arb. Oh, Eh. Ah. Oh, yeah. opa. No ja nie wiem, no ja nie wiem. Bambusa with Aloy. Haspa. Ospa? Co ty robisz, Ewald? Co ty robisz? O! Ibauchinosa, Cohort, Ganira Shimmel. Mistrz. Ej, ale on ma energii dużo, po co on poszedł spać? Ewald, atak. Czekaj. No romantisze. Ow. Ewald Pało.
Za szybko, musisz na Maybe spokojnie. growl? Ha, Zamoyza. Quedoborg. Nie ma za szybko! Ah, his Nie ma za boya, szybko. Dufka. Wy słyszeliście, jak mi w brzuchu zaburczało? Ja pierdykam. Oh. Oh. O, u, a. Zaryuda a, jebu. Arvinay. Narib. Bizba. Pakuing Atakujemy. Fuifa? Pinchui Yishla. Ronga. Shoop Weasno. Oh. No kurde! Ha, O co ci chodzi, babo? Narabu. True Bay Imta. Uh-huh. Oh, Davy Saw. Zaraz będzie trzecia baza. Nabi. Dyskutuję o strategii gry. Najlepsza opcja. Dobra, Ewald, powiem ci tak. Napraw lepiej lodówkę. Nic innego lepiej na razie nie rób, bo ci nie idzie. Ci jawnie nie idzie. Chopecku. Pokaż jej córkę. Super pomysł, super pomysł. Patrz, a to nasza córeczka. A. Fajne mamy rzeczy w lodówce. Pizza, chińskie, sok, mleko i baterie. Kiedy psuje wam się lodówka, pamiętajcie, że najważniejsze to otworzyć drzwi i dziubać po ścianie tylnej śrubokrętem. Pomoże. Przepraszam. A jak nie pomoże, to przynajmniej będzie beka. Oh yeah, Hog. Oh. O ciubary, stara jaka. Zdupcona. Bolito. Ho ho. Zarkini. Lurna Payfinskuma. Chilo. Kochanka w domu. Baza. Nar. Obila slave. Joy Kunje. Wabaron. Just a proposition. Peppery. Stubber. Ho. Dobra, idziemy poprawić dziecko. Żeby nie było jakieś, wiecie, niedorobione. Nie, panie Fertku, ciasto zakalczywe jest, niewyrobione. Włamywać. Uwaga! Action! W laczkach. Bahana. Yermo Shamali. Ochibe. Widać coś? Nie. Szara strefa. Szara strefa łóżkowa. Myszka. Deli. Musisz się z nią najpierw zaprzyjaźnić. A to całkiem inaczej jak w życiu. A w życiu się nie trzeba przyjaźnić, żeby się seksować. Bara. Ło! Aż poszło. Ledwo kochankę odprawił, zabrał się za żonę. To jest bohater. Tak zwany role model. Kto trzyma w łóżku fajerwerki? Marii i Ewald Gizdowie. Najwyraźniej.
Balotelli. No i spoko. Te fajerwerki to nie z łóżka. Tak zwany ogień z pupy. Dobra, a jak ta ciąża? Drugi trymestr za 7 godzin, a w którym trymestrze rodzi? W trzecim, nie? Dostałem na walentynki kaktusa, nie wiem jak to interpretować. O Jezu, światło! A! Też nie wiem, Fefek. Zależy od kogo jeszcze go dostałeś, bo jak od babki, no to nie wiem. Może chcę, żebyś z nią poszedł na ostro, tak zwane go wild. Albo po prostu dała ci kaktusa, bo lubi kaktusy jako kwiatki i pomyślała, że ci się spodoba. Może chce, żebyś ją ukłuł igłą. No nie wiem, jest dużo opcji. Zgadza się, Izdin. A czemu, Izdin, pytasz o mój adres? Chcecie mi coś wysłać fajnego? W oko. Report za podteksty. Jakie podteksty? No gdzieżbym śmiał śmieć? Podatek. Bo ci z The Huntera się wypieli i z CDP dostaniecie grę. Aha, no to super, spoko. Dobra, to dzięki. Dobra, nie spać, zwiedzać. Nie spać, zwiedzać i do rana. Kazune! Wojciech Suchodolski, major. Kimba! A widziałeś, Sychlator, że nie ma już Suchodolskiego w nowych filmach z Kononowiczem? Chyba go wydupcyli z chałupy. Bo to, co on czasem robił, on go tam w ogóle cisł strasznie, Konona, nie? On go tam jechał normalnie jak psa ostatniego. Klasyki Heroesów 3. Wiesz co, Fefek, darowanej grze się nie zagląda do pudełka. Bambin. Bambin dzisiaj padło ino 2 razy póki co. Oh. Krzysiek z Meksykana wywieźli Majra do noclegowni. Ale poważnie? Bo ja tego aż tak nie śledzę. Tylko tak jak mi się nudzi. To jak oglądam jakieś gówna na YouTubie, to przez to, że to oglądałem, to mi to teraz wyskakuje na polecanych. I no... Zjedz to. Nie! Nie! Nie jedz tego! Podupcyło mi się, miał sprzątnąć. Nową bieliznę, ile można w tym samym chodzić. To są brudasy. Babroki. Oh. Oh. Ja, bo Kononowicz miał ostatnio załamanie nerwowe i już chciał umierać. A Suchodolski go jeszcze cis. To jest... Mi się podobało, ktoś napisał, że jakby alkoholizm się spersonifikował, to by był Wojciechem Suchodolskim. Majorem z Bombasu. Hey! Ah. Cześć Gruszka, co ty masz za problem, człowieku? Idź się wykąp, bo śmierdzisz. Zaś chleb na ziemi zostawili. Ja ebe. Mogliby zrobić moda do Konana o nazwie Konon. Ja pierdykam. O Boże, Boże.
Myślałem, że będzie heft. Blup. Pojechał używać rzędu te bombasu na żołnierkach ogółem. Tak było. Mogliby zrobić większe puloki w Konanie, bo te małe. Oh, Senna. Potem faceci przez takie baby jak Daria wpadają w ten... w depresję. Ty streamerze twitchowy w latach 20... Czekajcie, muszę sobie zasłonić roletę, bo mi tu wpada... Patrzcie. Najgorszy wróg streamera. Światło. Czemu tamten krzak capi? Bo to jest tak zwany capiący krzew biblijny. Nie, bo to jest ze zbrudu wyrosło takie coś. Może on to będzie umiał wydupczyć. Wyrzuć obumarłą roślinę, o. Heftła? Ja? Nie widziałem, kurde wele. Ale to akurat miała blisko. Oh, Reggie knew. O. I zaś chleb na ziemi, zaś chleb na ziemi. No zdupi mnie. No kończ to robić! Serapi. Aha, bo to... Oh, oh. Nie wytrzymia. Czy można wprowadzić babkę w depresję poporodową? Nie wiem. Oh. Zgłaszam to do Jasia. Profanation. Ah. Kuchnia rozbuduj. No ale co tu jeszcze potrzeba? Mają wszystko co trzeba. Najważniejsze, że jest bar, za który można walić wódę. Oh, warmta. Oh, drips. Amuki. Czy sąsiadka zaglądnie? Jak żona pójdzie do roboty. Oh, Saboma. Drugi trymestr za chwilę wskoczy. Ewald typało. Blat jeszcze jeden. W tym zaś nie ma wódki. Nie no, jest coś tam. Czekajcie. Czemu taki dźwięk się robi? Siema Krishna. Jak będzie dziewczynka, nazwij Jerozolima, jak chłopiec to Deus Vult. Okej. Nie! Co ja zrobiłem? No, wstawiłem tak jakby blat w to.
O Boże. Jaka głupota. Nie do kompletu, no. Kurde, nie szczymia. I teraz są barwy Polonii Bytom. Polonia Bytomsko. A, dobra, nieważne. Proszę. Można ważyć, a ważyć. Shivu. Stary bajstluj ten Ausgus. Siemanko, bimbasek. Tak, počet urodzenia przecież to się decyduje później samemu. Nie, nie na zaściankowym wschodzie. No, chomik. Uważaj. Uważaj. Yibs. Czemu ona śmierdzi? Gdzie jest dziecko? W drodze. Dziecko w drodze. Dobra, Ewald, sprzątaj. Wyczyj, Oh, wyciepłuj. Shibiday. Siebedej. Haha. O mój GKS-ie. Enzinute. Dziecko przejęło kontrolę nad umysłem matki. Frump. Frump, frump, frump. Woo! Oh. Zastawiłeś przejście stołem. Tak? Frump. Frump, frump, frump. Keep huna missile. O. Czemu jest taki dźwięk? Szombierki pozdrawiają. Rura. Co ty piszesz, chomik? Nie szkaluj. Szkalerze. Whoa! We knew. A! Sorki. Soreczka. Tak wyszło. Huna missile. Frump. Frump, frump, frump. We knew. Woo! Oh. Frump. Ewald do awansu? Zaraz zobaczymy. We Chociaż on zarabia i tak dużo. Frump. Frump, frump, frump. Prom, prom, prom. Ew. A gdzie to się patrzy? Frump. Frump, frump, frump. Nie wiem, czy to gdzieś widać. We knew. Weź, zrób przeprowadzkę. Co jest spoko tutaj? Enzinute. No i dziecko jej poszło do głowy. Przejęło kontrolę nad matką. Ah. Aha! Osiągnij 3. poziom umiejętności grania w gry wideo. Co on za streamera robi? Dobra, sorry, nie widziałem tego. Jestem przyślepawy już. Namil. Rush you. Patrz, Fefek, nie umarła jeszcze ich relacja całkowicie. Graj w grę Big Blick Block. Daj ekspres pod schody, a stół tym brzegiem dostaw do ściany w miejscu, gdzie jest ekspres do kawy. A ja nie wiem, czy ekspres mogę dać pod schody. Czekaj. Nie tak, tak.
Mogę tak zrobić? Czy to ma sens? Nie. Nie, to bez sensu jest. Chyba, żebym zrobił takie coś. A czekajcie, bo te skrzypeczki zasrane. O! Czekajcie. Ach. Albo skrzypeczki zaś są. Ej, dobra, czekajcie. Czekajcie. No i po problemie. No i kurde, problem has just been solved. I no teraz tak, to jest wydupca na chwilę Kajś sam. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Można? A jak to wygląda u góry? Podobnie. Będzie dzisiaj Resident Evil, tak, dzisiaj wrzucę ostatni odcinek na YouTube'a. Ideolo. Idealnie. Tak było. Żeby w życiu tak było, nie? Muszę sobie rozbudować mieszkanie. Done. Ale się zrobiło przestrzeni teraz. Ja. Aha. Hey, wolf. No tak. No tak. Nie, czekajcie, nie tak. No nie to, to chcę. Dobra. XDDD. And a happy new year. Ale i bęben wycisło. Ja, widzieliście to? A, dach jeszcze. Nie no, co wy, dobrze jest. Te okno! Boże. Gdzie jest to dziecko, co było na YouTubach? No, zobaczcie sobie na YouTubach. Ale ją, patrzcie, jak wycisło. Ja, kibas. Jakim cudem ta lepianka stoi? Panie, to nie jest lepianka, no to jest porządny śląski familok z czerwonej cegły. Niemiecka robota, rok budowy 1927. No. Pony Ah! Oh. Oh, Jeep. Yips, yips.
Gamerish Brie. Oh. A Croods. A Beamy Fest pierdziawa. Shrozy. And Pechilo. Pej chilo. Patur. Mira Sibu. Kachloka nie ma. Nie ma, bo to jest w Ameryce, to jest centralne mają. Drugi trymestr, trzeci trymestr za 20 godzin. Dopin. Dopin. Bombzoid Dimpish. Vibalo Noyam. Wali im. Bembi Shelbo. Lępianka od razu. Ekstrawaga. Co ona robi? Fwiz. Spore. O nie, tak, tańczą sobie. Siema, kądziub. Skąd ona to wzięła? Hmm. Cześć, Pawlos. Fuba Torka. Fubatorka? Tesco's. Gibora. Defool. Ja, Daria, aktualne wszystko. Ushakapur. Czekajcie, kiedy on musi dalej grać w gry jeszcze? Ewald, ty grasz w gry, bo my chcemy dużo pieniędzy mieć. A ty, moja droga... No, ona już nie dostanie na razie tego. Siema, opluty widz. DJ Poltergeist. A właśnie, niech ona porzępoli jeszcze trochę, bo jej całkiem nie najgorzej szło nawet już. Czy jakiś tam Co tam było? Graj w skrzypcach dla zabawy. Aha. Bo dzieckiem szelonta, no. A dziecko tak blablabla. Żeby się pępowiną nie owinęło, czy coś. Może być przyps. I ciulte jedzenie zaś na zol. Jadymy. Co to za samowar w siłowni? To nie jest samowar, tylko nasza córka. Stara, ta co się zepsuła. Nushta. O, gra w Simsy. Dobry jest. A, ma trzeci poziom, to będzie awans w robocie. Jak ze Szpicbrudki. Albo jakiegoś innego. Jak życie, taka śmierć, no. Dobrze, już połowa. Może coś z tego będzie. Siema, Sasek. Tak, widziałem, brocha, już mi gadali dzisiaj. Enough! Ten tam pożary robi. Whoa. Ej! Czekajcie, przyszło mi do głowy, jakby można stopę życiową diametralnie dźwignąć. Jak się pisze jacuzzi? Czekajcie, inaczej. Wanny. A tu nie ma jacuzzi nawet poważnego i no wanny są. A tu jest taka niby narożna jacuzzi Triteja za 3 kafle. Fajne, kurde. Podwójne zadowolenie. Czajcie, że prysznic się nazywa podwójne zadowolenie? Fajnie.
Może im kupimy wannę lepszą, ale to takie drogie. Kwietna higiena. Trzeba by było zaś rozbudować wszystko. Jacuzzi są w dodatku. Ja bym musiał te dodatki powykombinowywać se skądś. One są fajne. Dobra, moi drodzy, ja tu zrobię save'a. Ja tu sobie zapiszę. Drugie dziecko w drodze. Dobra, będę wiedział. Ja tu sobie zapiszę i skończę sobie odcinek na YouTube'a. Także dziękuję za uwagę. Stawcie łapkę w górę i w ogóle trzymajcie się do następnego. Pyk.